Welcome to today Fresh Manna, seeking and following God's plan and purpose. 2 Timothy 2:19. But God's strong foundation still stand, and dem write am put say, God know im people, and everybody wey be Christ own must stop to do evil. 2 Timothy 2:19 give us strong assurance say God truth dey solid, everlasting, and no fit shake. The Lord know who truly be im own. And person wey call himself Christian no suppose to dey do bad things. These two strong foundations so, identity and holiness, na the backbone wey dey help us sabi and waka inside God will. Before we begin find direction, strategy, or answer, God first hold us strong for relationship. True divine direction always dey start from divine belonging. Bible show say God dey lead person from intimacy. Jesus talk am clearly for John 10:14 say, "I sabi my sheep." And God talk am with love for Isaiah 43 verse 1 say, "I don call you by your name, you be my own." When we really rest inside that truth say God know us, choose us, and love us deeply, the struggle go stop and trust go begin to grow. Many believers dey feel lost or confused, not be because say God no talk o, but because say im dey draw them near. E dey invite them to stay before dem go act, to be before dem go become. When identity don dey sure, holiness go come become the posture wey make our spiritual ear sharp. To waka comot from sin no be to say make you dey perfect, but na invitation to alignment, to live life wey honour God and position your heart to hear am well well. Compromise, hidden sin and unforgiveness, bitterness and self-driven plans dey create noise for spirit wey make person no dey hear God well well. Psalm 24 verses 3 to 4 talk say na only people wey get clean hand and pure heart fit climb God mountain. And Matthew 5:8 talk say na pure heart go see God. Purity dey clear perception. Holiness dey restore sensitivity. Alignment dey open revelation to flow. From that position, to seek God go become full-hearted. Jeremiah 29:13 promise say, "You go seek me and you go find me when you seek me with all your heart." This kind seeking means surrender. E mean to drop your own timeline, your own expectation, your own way. Na the heart of Samuel wey talk say, "Speak, Lord, your servant dey hear," for 1 Samuel 3:10. Na the trust wey Abraham get when he take step without knowing all the details for Genesis 12:1. Na the patience of David when he wait many years before he wear the crown wey God promise am. Many times, God dey guide us through small small things, through whisper, impression, promptings, open doors, closed doors, and moments of silence. E dey lead one step at a time, not through full blueprint. Obedience na the real sign of genuine seeking. Jesus talk am, "My sheep dey hear my voice, and dem dey follow me." People dey really want God direction, dey respond when he talk to them. Noah obey instruction wey look foolish for im generation. Mary small yes change world history. True obedience dey open clarity, healing, protection, and spiritual growth. God guidance dey show through peace, as Colossians 3:15 talk. Wise counsel, according to Proverbs 11:14. Scripture and gentle leading of Holy Spirit for John 16:13. Even when person don know God will clearly, e still need to trust God timing. Joseph wait about 13 years before the dream come true. Moses spend decades before he lead Israel. Even Jesus wait for divine timing before he start public ministry. Waiting no mean denial, e mean preparation. God dey use waiting time to refine our character, stretch our faith, and prepare us for the heavy blessing wey we dey pray for. Last last, God plan no just be about wetin he want make we do, but who he dey shape us to become. We be im workmanship, im masterpiece, as Ephesians 2:10 talk. As we seek and follow God, the journey go change us. Im will go purify our motive, deepen our love for am, build our character, and show im glory inside our life. True purpose no dey found through human effort, but through surrender, alignment, and obedience and trust. So wherever you dey do, wherever you dey, make you trust God as you dey seek am, and make you follow am as you find am. Reflection questions. Where God dey invite me to rest more inside my identity as im pikin? Any area for my life wey need alignment, or I dey hide compromise wey dey block my spiritual clarity? Wetin be the steps of obedience wey God dey ask me make I take today, even if e small, strange, or dey uncomfortable? Make my prayer come be, Father, thank you say you know me well well. You call me and you invite me to waka inside your perfect way. Purify my heart and align my desire with your own. Teach me to seek you with sincerity, wait for you with patience, and follow you with courage. Clear every distraction and anything wey dey block my spiritual sight. Lead me step by step and make your peace confirm your guidance. Holy Spirit, teach me. Let your voice direct me and let your presence change me. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna, for Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna Channel, for blogger.com na Fresh Manna, or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.